Lebuh Tuhan memulihkan kehidupan kitai. Lebuh Tuhan nya ngemanaska pengidup kitai. Lebuh Tuhan nya ngangkatka baru pengidup kitai. Ya. Lebuh Tuhan nirika baru kota Jerusalem nya tadi. Manah agi. Ya. Lalu iya mai semua kitai tu pulai baru agi menua nya. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Bejaku ke menua Jerusalem nya bejaku ke menua ti diberi Tuhan ngagai orang Israel. Menua nya penuh enggau kota ti manas, menua ti manas, menua ti ami, menua ti diberekatka Tuhan, menua ti ngasaika dia meh sida iya meda kereja ajih Tuhan. Amen. Lebuh Tuhan mai kitai pulai, ya, asai ke diambi mimpi. Reti nya asai ke enda pechaya. Ya. Wow, pagi tu Aku besampi, lalu kitai mega ngasaika conviction dalam ati kitai, Tuhan, terima kasih laban Nuan mai aku pulai ngagai menua Jerusalem. Lalu pengelama iya utai nya baka penyakit ti lama amai enda ulih digerai lalu digerai ke tekalam nya. Nuan tertekan, nuan ngiga direction dalam hidup nuan, nuan ngiga pimpinan dalam Tuhan hidup nuan mengelama nya besampi betaun-taun. Lalu Tuhan madah pulai ngagai Jerusalem. Lalu utai nya nyadi tekala nya. Asai ke diambi mimpi, asai ke enda pechaya, Asai ke di luar kemampuan kitai. Amin. Menyadi dalam Tuhan. Ya. Utai nya asai ke diambi mimpi ku. Bendar amat kitai ketawa. Uh, haleluya. Ngelama tu kitai sedih, ngelama tu kitai takut, ngelama kitu kitai ngasai ke oh, beban ti berat amai ne. Wah, asai ke enda alasan. Ya. Beban nya berat amai. Ya. Laban kuk tauka beban utai ke dema ngasuh Tuhan ma kitai nya lempung. Tang lebuh kitai ninga berita tu, ya, utai nya asai ke diambi mimpi. Ya. Ya. Bebendar amat kitai ketawa, bebendar amat kitai manjung gaga ati. Oh, bebendar amat udah nya bansa bukai lalu madah, oh amat Tuhan nya sida nya, Tuhan ti merekatka sida, ti udah ngaga kerja besai dalam pengidup sida. Menyadi pagi tu bebendar nuan ketawa. Haleluya. Bebendar nuan gaga ati. Amen. Laban Tuhan udah mai utai tu ngagai kitai. Laban Tuhan mai kitai ngagai menua Jerusalem nya tadi. Ya, menua ti penuh enggau pemenang. Menua ti nadai ikatan agi. Menua ti nadai batas agi. Menua ti nadai sekat agi. Ya. Tuhan udah ngereja utai ti besai ke sida. Tuhan endang udah ngereja utai ti besai ke kitai. Lalu orang Israel mega bejaku, Amat, Tuhan udah ngereja utai ti besai ngagai pengidup kitai. Ya, aku enda nemu nama utai ke besai dikereja Tuhan ba pengidup nuan. Tang lebuh Tuhan madah utai nya besai, nya amat besai. Amin. Ba gerija, ba menua kitai tu, oh tiba-tiba ngelama tu kitai merinsa, kitai pedis. Oh, kitai lenyau pekerjaan, lenyau pendapatan. Lenyau kaban belayan, lenyau orang ke semak dikelala kitai. Tang lebuh Tuhan madah munyi tu, asai ke enda pechaya, asai ke diambi mimpi. Ya. Nya meh jaku Tuhan madah ke kitai pagi tu, meri kitai pengharapan. Lalu kitai gaga ati. Wah, ku ti ingat menyadi kitai awal. Lebuh iya gaga ati, iya betanda, iya manjung, iya muji Allah Taala. Gaga ati menyadi pagi tu. Ya. Laban Tuhan udah ngereja utai ti besai. Nyangka bisi orang betaun-taun ngasaika iya besampi ke utai nya. Tak sekelip mata baka nya aja utai nya lalu nyadi. Nyangka betaun-taun orang struggle ari segi penatai pemisi sida iya. Ikatan hutang sida iya kini untuk menyelesaikan nya pekerjaan sida iya, pernikahan sida iya, pelayanan sida iya. Tang lebuh Tuhan bejaku, tak sekelip mata bekeja aja, Nuan aku bai ngagai menua Jerusalem. Pulai diatu. Ya, nadai agi diikat, nadai agi ditanchang, nadai agi dianu, nadai agi ninga jaku ti bangah, nadai agi baka singa ti mangah, ular ti bisa nadai agi ngachau nuan, ngemba nuan. Semua nya diindik Tuhan magang, dialahka Tuhan. Ya, nya utai ti dikereja Tuhan. Lalu kitai meda pemanah menua Jerusalem ti baru ba Isaiah 61 ngagai 22. Nya panjai, nyadi aku ngelakka nya ngagai kita macha iya, renungka iya. Ya, pemanah menua Jerusalem. Aku udah preaching minggu bulan ti ke lepas ba Isaiah 61 ngagai 22 tu manah samai. Nya meh menua Jerusalem nya patut sida iya gaga ati, patut sida iya manjung puji, patut sida iya ketawa. Ya. Wah, luar biasa. Lebuh kitai macha Mazmur eh, Isaiah 61 ngagai 22 nya tadi. Ya. Ya kita meda bisi. Ha, terima kasih sida pi eh. Ya. Menua nya endang chukup iya manah. Ya. Menua nya endang chukup iya ngasuh ati sida iya gaga. Menua nya mengasuh ati sida iya ketawa. Wow. Ya. Menua nya endang ngasuh ati sida iya temegah. Yesayah 61 ngagai 22. Okey. Poin kedua nya tadi, lebuh satu nya tadi orang Israel nyambut pengaga ati sida iya. Baka ni sida iya nerima berita gembira, berita manah, berita ti ngasuh ati nya gagit, berita ti ngasuh ati nya tadi ya ketawa, berita ti ngasuh ati nya tadi menjung gaga ati enti utai nya utai nya menang. Kita struggle lalu utai nya abis, oh kita gaga ati menang, menjung. Ti kita ngaga siti assignment tu paling berat tertekan lalu kita kita study baka anak kita nya tadi. Udah sida graduate manjung sida tikau ke sida reti nya tadi kemenangan ti besai bertahun-tahun berkorban tanya juring. Ya gaga ati nak struggle enda cukup tinduk. Makai enda tentu. Tang lebuh utai nya datai ba satu titik kemenangan kita gaga. Wah lepas. Lega. Beban nya telah tak nadai agi dema kitai. Tubuh kita tak lempung. Ya. Nyadi dalam Tuhan. Ya. Pemanah menua Jerusalem ti baru. Ba Isaiah 61 ngagai 22 nya tadi. Panjai, tang nya nyadika assignment kitai. Lebuh kitai berati utai ti madah amat janji Tuhan dia. Ya. Pemanah menua Jerusalem ti baru ti ngasuh orang Israel tu tadi gaga, ti ngasuh sida nyebut asai ke diambi mimpi, ti ngasuh sida iya nyebut, oh, ngasuh sida iya ketawa, ngasuh sida iya manjung. Nyadi, lak ke pagi tu, dalam ruang bilik kitai, dalam pengidup kitai, dalam pelayanan kitai, dalam pejalai pengidup peribadi kitai bersama dengan Tuhan, kitai beratai ba siti kemuncak tu, ya, climax kehidupan kitai, struggle kitai, iya nya kitai manjung gaga ati. Ya. Lalu kedua, iya nya lebuh tu nya lebuh Sekariah enggau Elizabeth nerima berita pengada John. Pastor udah bekunsi ku tu beberapa minggu lepas, tang aku deka bekunsi ku nya baru nyambut. Jadi Sekariah tu tadi menya asai aku umur iya nya tadi ti kita meda nyau tuai amai. Ya. Nyau tuai. Keterubah iya bebini jadi enggau Elizabeth impian iya nya deka bulih anak purih pantih. Lalu nya nyadi natural lalu impian utama ngagai genap iku orang ti ngiri negi ke rumah tangga bulih anak. Pengelama iya besampi sampai umur iya nyau tuai sampai umur Elizabeth nya nyadi nyau tuai. Lalu sekali ya, titik tulak kehidupan iya mengubah ha, persepsi iya Betaun-taun lebuh melikat Tuhan datai ngagai iya secara peribadi. Haleluya! Kitai besampi, kitai nerima lawatan Tuhan secara peribadi. Ya. Nyadi Sekariah nerima lawatan secara peribadi ari melikat Tuhan bejaku ngagai iya. Wow. Luke bagi satu ayat 13. Ya, madah munyi tu. Lebuh melikat Tuhan nya datai ngagai Sekariah, iya lalu bejaku, Anang takut Sekariah, laban sampi nuan udah didinga Allah Taala. Reti ke nya tadi lama iya udah besampi. Ya, orang ti bebini endang bebini tauka belaki endang deka ke anak. Aku enda nemu berapa umur iya udah nirika rumah ruang bilik. Lalu keinginan ati iya deka bulih anak baka orang bukai. Ya, laban ba budaya tauka kacha adat orang bansa Israel, anak nya penting laban nya nyadika waris ba pengidup sida iya. Ya, nyadika penerus ya, generasi ba pengidup sida iya. Anang takut Sekariah laban sampi nuan udah didinga. Menyadi, sampi nuan udah didinga Tuhan. Sampi kitai udah didinga Tuhan. Amen. Kitai besampi tiap hari tiga. Kitai besampi ba lepas besampi tiap hari enam. Lalu kitai mega besampi ba rumah ba ruang bilik kitai. Nama utai disampi ke nuan? Nama utai ke dipinta nuan? Tuhan udah ninga sampi nuan baka Tuhan ti ninga sampi Sekariah. Ya. Lalu bini nuan Elizabeth deka ngadaka anak lelaki siku lalu nuan deka meri iya nama iya John. Wah. Iya deka bulih anak lelaki siku ke benama John. Lalu ku iya madah ditu melikat, Nuan deka gaga sereta lantang ati lalu mayuh orang deka gaga rami gaga ati lebuh iya ada. Ukai semina sampi saya Zekariah nya tadi disaut Tuhan, tang pengada John nya tadi mega ngasuh ati iya gaga, ngasuh ati iya lantang, ngasuh ati orang bukai gaga sepatutnya. Tang legi kita meda. Ya. Menyadi sampi nuan ngasuh lebuh Tuhan nyaut iya, ngasuh ati nuan gaga. Ya. Ngasuh ati orang bukai gaga, bekunsi ke pengaga laban Tuhan udah nyaut utai ke dipinta kitai. Ya. Nya utai ti nyadi ba Sekariah. Lalu Luke satu ayat 18 madah munyi tu. Tu respon iya. Baka ni ka Ku aku, aku nemu utai tu deka nyadi laban aku nyau tuai lalu bini aku mega nyau tuai. Ya. Dia tu bejaku ke pasal biologi ya. Ari segi faktor fizikal iya. Ari penemu dutur ba dunya tu. Iya udah tuai, nadai ulih ngadaka anak agi. Ya. Nadai harapan agi ba pata mensia. Mustahil. Ya. Tang bisi reference ya. Ingat kitai lagi kita meda Sarah seduai Abraham. Ya. Tang diatu kita meda lebuh Tuhan bejaku ngagai Zechariah, iya tenda gaga ati. Ya. Ti orang Israel tadi iya ninga Tuhan mai sida pulai, sida gaga manjung. Sepatutnya Zechariah tu tadi gaga ati, manjung, oh puji Tuhan, terima kasih nak mempersoalkan. Ya. Tapi human nature kitai, kehidupan peribadi kitai, lebuh utai nya di luar kemampuan kitai, ya, ari segi logik iya, utai nya enda masuk akal. Ya, kati utai tu tau nyadi? Aku nyu tuai, bini aku nyau tuai. Menyadi, enda ngira nuan tuai, enda ngira berapa umur nuan, enda ngira berapa lama nuan udah besampi, ti Tuhan datai ngelawat nuan, bejaku terus ngagai kitai, iya tetap enda ulih ditagang. Amen. Munyi ko Habakuk madah munyi kitai. Lebuh iya datai, iya baka ke lama, tang lebuh iya datai, nadai utai ulih nagang iya nyadi. Lebuh jaku Tuhan datai, lebuh semaya Tuhan digenapi, nadai kuasa ulih nagang iya nyadi. Ya. Ayat ke 19, Luke bagi 1 ayat 19. Dia malaikat tu lalu bejaku ngagai Malaikat Gabriel tu bejaku ngagai Sekariah, Aku tu Gabriel, melikat ti diberi, melikat ti bediri ba mua Allah Taala, lalu aku udah diasuh bejaku ngagai nuan lalu mai berita manah tu ngagai nuan. Wow! Melikat Gabriel tu dianjung Tuhan bejaku ngagai Sekariah lalu mai berita manah. Aku pechaya Tuhan mai berita manah ngagai kitai mega baka ke pagi tu nengah jaku iya ti dibacha kitai. Ya. Tuhan nganjung orang bukai mega mai berita manah. Ti kitai nyemaya diatu ya baka anak kitai mai udah graduate lalu minta kerja lama tiba-tiba datai orang mai berita manah. Tu surat nuan anak, tu surat tawaran nuan anak. Nuan masuk kolej, nuan masuk universiti, tu pekerjaan nuan nya. Ya. Enda ke nya ngasuh kitai gaga ati nya. Orang mai berita manah ngagai pengidup kitai. Ya. Pia mega ngagai pelayanan Tauka ngagai pengidup kitai, ngagai pengerai kitai. Dutur madah, Oh, puji Tuhan, nuan nadai kanser agi. Puji Tuhan, nuan nadai sakit kolesterol agi. Puji Tuhan, nuan nadai darah tinggi agi. Puji Tuhan, sakit geseriak nuan udah gerai. Puji Tuhan, punggung nuan udah gerai, patung nuan udah gerai, mata nuan udah gerai, jantung nuan udah gerai. Lebuh Tuhan mai berita manah ngagai kitai, wow, gaga manjung, oh puji Tuhan. Ya, amin. Puji Tuhan. Ya. Nyadi di dalam Tuhan Jesus. Tang nyelai naga respon Elizabeth tu. Respon Sekariah ya enda arap. Tang respon Elizabeth madah munyi tu ayat 25. Ya. Ku Elizabeth Tu mih utai ti udah dikereja Tuhan ke aku, lebuh Iya kasihka aku, lalu muai semua pemalu ti ditatka aku ba mua orang mayuh. Kitai nemu Elisabet iya malu nadai anak. Ba mua orang mayuh iya malu. Wow. Ingat kitai cherita Hannah? Iya malu, ya. Iya malu. Iya ngetatka pemalu nya ba mua orang mayuh. Wow. Lebuh datai ngagai orang mayuh, iya ngasaka diri malu, ngasaka diri Baruh amai ngasa kediri nadai semangat amai. Ya. Iya malu. Tang lebuh Tuhan datai semua pemalu nya dibuai iya ngari pengidup Elizabeth tu. Ya. Iya ngetatka pemedis luka batin. Telih ati iya laban nadai anak. Laban ninga jaku orang. Laban ninga utai ke kiba kanan. Ya berita ke ditusui orang. Macam meh nama kebuah iya tu nadai anak. Ya tadi ya. Engka purih orang nadai anak. Nya jaku orang. Nya. Tapi iya malu ngetatka jaku nya. Tang lebuh Tuhan datai ba pengidup iya nengah Sekariah madahka iya deka beranak. Lalu dia nemu lebuh iya ninga berita Sekariah tetap nusi ke iya. Elizabeth lima bulan iya enda mansutka diri empu. Wow. Nama utai dikereja iya? Lima bulan iya enda mansut ke diri empu. Ya, reti nya iya nyaga utai ke diberi Tuhan ngagai pengidup iya. Iya nyaga kandung ke diberi Tuhan ngagai pengidup iya laban iya deka mansut ke siku orang ke benama John. Reti nya utai ke diberi Tuhan ngagai pengidup iya, iya jaga. Iya lindung. Ya, baka kitai lebuh kitai nya tadi. Ha, lebuh kita kindu nemu agi, lebuh kitai nya bisi kandung, ha, satu bulan, dua bulan, tiga bulan, empat bulan, lima bulan, Iya nyaga nya enggau chukup iya manah. Iya ngintu iya enggau chukup iya manah. Jaga, intu, ibun enggau likun setiap juluk ati ti diberi Tuhan ngagai nuan. Amen. Jaga, ibun iya enggau manah selaban nya diberi Tuhan ngagai nuan, ngagai kitai. Genap kali kita nerima gendera, genap kali kita nerima mimpi enggau bisi ti diberi Tuhan, jaga bai iya dalam sampi, serahka iya ngagai Tuhan, lalu ibun iya enggau manah. Baka manuk ti ngeramka telu. Lebuh iya ngeramka telu, iya enda pansut ngaika haba nya nyenyau, ya, lalu ngeramka telu sampai iya netas. Menyadi, nya utai dikereja Elizabeth ku meda. Lama bulan nya kritikal amai. Ya, lalu iya nganti semilan bulan nya tadi. Wow. Nyaga juluk ati Tuhan pengelama semilan bulan. Nyaga utai ke diberi Tuhan ngagai pengidup kitai pengelama semilan bulan. Nya kebuah Zechariah nyangka iya nyau takut ke iya, nyangka iya enda laban iya enda arap nyangka ngereja utai ke bukai. Ya. Nya alai Tuhan nutup mulut iya. Laban iya enda arap. Lebuh kitai enda arap, macam utai ke kereja kitai nah. Ya. Tapi Tuhan nutup mampul mulut iya. Tapi Tuhan enda terbatas enggau ketidakpercayaan Sekariah. Ya. Tuhan tetap ngereja. Kitai meda ba tu iya nya Abraham seduai iya Sarah. Ya. Jadi Abraham enggau Sarah tu ti kita meda ba pemungkal ya, pemungkal bagi 17 ayat 17. Ya. Jadi Abraham tu lebuh Tuhan madah ngagai Abraham nuan deka ngadaka anak. Apu Tuhan iya lalu berunding. Iya lalu ketawa ke diri empu. Au. Iya berunding lalu ketawa ke jaku Tuhan nya tadi madahka, Aku tu udah 900 taun. Bini aku Sarah 90 taun, ku iya. Baka ni ke utai tu tau nyadi? Ha? Nyadi, ti kita meda Sekariah tu tadi, ti iya merening, oh, utai tu kala nyadi ba pengidup Nabi Abraham seduai Sarah. Ya, ba pemungkal 17 ni tadi, ayat 17. Au. Kati utai tu tau nyadi sepatutnya iya merujuk ngagai kata kitai kata kitai nya ngaga tanya nya ngaga assignment merujuk kira kes tadi kitai meh nya tadi nah. Oh suba kala Tuhan bejaku enggau Abraham seduai Sarai. Umur pe kurang lebih baka aku. Mesti ke utai tu nyadi laban utai tu kala nyadi. Enda mustahil. Ya. Nya utai ti nyadi ba Abraham enggau Sarah. Lalu Abraham ketawa, ku iya dia. Ketawa ngingatka jaku baka ke nundi Tuhan tu. Baka nya meh. Dik nundi aku, dik tu aki aku. Nya Spencer nunggal. Au, dik nundi aku, ku iya. Anang irau iya. Anang irau bisi orang disediaka Tuhan enda terlambat dan terlewat. Ya. Bisi orang ti disediaka Tuhan. Bisi kes tadi iya baka tu. Lama nganti tapi tetap digenapi Tuhan. Amen. Nyadi nya utai ti nyadi. Ya. Ba pengidup Abraham enggau Sarah. Lalu kitai meda ba kes Maria seduai Josep. Ya. Ba Maria seduai Josep nya tadi pengada Jesus Kristus. Ba Luke bagi satu, 26 ngagai 38. Ba kes tu tadi iya nya melikat datai ngagai Maria ti ngadaka anak nya tadi. Melikat datai ngagai Maria ti ya secara peribadi. Ha, tu memang nadai reference case, nadai kala nyadi, memang nadai kala nyadi ba dunya tu. Ya. Lalu utai ke diadaka Maria nya tadi Jesus empu. Ya. Luke 1 ayat ke-30. Ha, kita boleh maca nya tadi Luke 1 26 hingga 38, tang ku ngambi ayat 30. Anang takut Maria laban nuan dikerindu ke Allah Taala. Tuhan rindu ke kitai. Tuhan rindu ke kitai. Amen. Tuhan rindu ke kitai. Lalu diatu nuan deka betubuh bisi lalu ngadaka anak lelaki siku, lalu nuan deka meri iya nama Jesus. Lalu Maria mega baka Josep, ya, baka Josep, baka Sekariah. Baka ni ke utai tu nyadi laban aku dara bungas, ku iya. Baka ni ke utai tu nyadi laban aku dara bungas. Ya, iya dara bungas, iya bedau bisi ruang bilik, bedau bisi laki. Ya, iya enda beleman tauka munyi ku reti jaku orang diatu nya tadi. Nya peneka orang ngaga utai. Iya nemu diri empu iya dara bungas. Kekalkan kehidupan nuan nyadi dara bungas. Amen. Sebedau pernikahan. Ya. Dara bungas. Nya alai madah mustahil utai tu nyadi ba tubuh iya. Ya. Mustahil utai tu nyadi ba tujuh, ba tubuh Maria. Ya. Lalu ayat ke-35 ke mejuk. Roh Kudus deka datai atas nuan lalu kuasa Allah Taala ti pemadu tinggi deka ngayung nuan nya alai anak mit nya deka diadaka. Anak mit ti diadaka nya anak ti kudus. Malaikat Tuhan meri jaminan, nuan enda takut, nuan enda irau, laban anak ti diadaka Tuhan nya tadi endang kudus, ukai anak luar nikah, ukai anak empang. Ya, Tuhan empu ngadaka iya nengah nuan laban Tuhan rinduka nuan. Tuhan deka ngadaka juluk ati iya nengah nuan kena muliaka nama Tuhan. Amen. Ya. Nama utai ti diasuh Tuhan diadaka ari pengidup nuan? Ya, nuan kitai semua mesti baka Maria. Ya, iya enda naka nya lebuh iya ninga jaku Tuhan ti tadi melikat Tuhan madah munyi tu bawa Roh Kudus Tuhan empu deka ngayung iya lalu anak ti diadaka nya anak ti kudus ti datai ari Tuhan empu. Iya semina nguna nama tubuh nuan, pengidup nuan nyadika perengka. Ya, Tuhan semina nguna kitai. Tuhan semina oh nyadika kitai tu periuk tanah iya diguna iya kena ngereja pengawa iya, kena ngaga kereja ajih iya. Ya. Maria lalu bejaku, Aku tu nembiak nuan Tuhan, awakka utai nya nyadi nitihka jaku nuan. Lalu lebuh iya nerima utai nya tadi, Aku tu nembiak nuan Tuhan, awakka utai nya nyadi nitihka peneka nuan. Nyadi tu penyelai iya ari Sekariah, tu penyelai iya ari au kita meda um, Abraham. Abraham enda alah, enda pechaya lalu iya ngasuh nama kebuah au, Orang bukai enda enda ulih nganti aku laban aku tu nyau tuai, ku iya. Ya. Tang ditu kitai meda, lak ke utai nya nyadi nitihka jaku nuan. Wow. Lak ke peneka Tuhan nyadi nitihka jaku nuan ba pengidup kitai, ba gereja kitai. Aku pechaya gereja kitai berada ba situasi tu baka tu diatu. Amen. Lalu kitai udah besampi, kitai udah nyendiaka diri empu kitai, kitai udah bisi juluk ati, oh, kena muliaka nama Tuhan, kitai bisi tim dikena kitai nangkup utai ti disediaka Tuhan, lalu kitai benung nyendiaka ketuai kitai, lalu alaka semua bala raban kitai, oh, baka Maria, la ka utai tu nyadi Tuhan nitihka dipadah baka ke jaku nuan. Amen. Wow. Besedia meh kitai, aku enda nemu nama ti diadaka Tuhan nengah pengidup siku-siku kitai. Enda milih nuan nya meda nengah online, enda milih kitai ba gerija tu. Lebuh Tuhan deka nguna nuan ngadaka juluk ati iya, ngadaka pengingin iya nengah pengidup kitai secara peribadi. Yes, besedia nuan lalu sebut baka jaku ti disebut Maria tu, Tu aku Tuhan nembiak nuan, lak ka utai nya nyadi nitihka peneka nuan. Amen. Wow. Aku gaga bai pagi tu nyambut jaku Tuhan pagi tu ya. Lalu nya maya Jesus. Lalu Jesus diada nengah Maria, lalu mayuh kereja ajih nyadi. Wow! Ti kitai meda lalu mansik semua kereja ajih ti dijaga Jesus. Reti dini-dini Jesus bejalai dia kereja ajih bisi nyadi. Dia pengerai bisi nyadi. Ya. Nadai wain ba pernikahan Kana, wain ti baru meri nyadi. Nadai pemakai, iya meri makai 5000 iku orang ngena dua iku ruti enggau tiga tuku ruti. Iya ngeraika orang ti sakit, ngasuh mata orang ti beta buta meda. Iya ngasuh orang ti bajung bejalai. Iya ngasuh orang ti tabin geraika baru. Iya ngasuh oh orang ti dirasuk antu dilepaska. Nya Jesus diada nengah Maria lebuh Maria tu meri pengidup diri diguna Tuhan. Lalu utai ti diada ari perut Maria iya nya Jesus empu, Allah Taala empu, nya ngaga kereja ajih. Utai ti pansut ari nuan deka ngaga kereja ajih lalu merekat mayuh orang. Amen. Ya. Nya utai. Lalu lebuh Jesus deka ninggalka dunya tu, stage ketiga, stage keempat iya nya tadi, iya besemaya ke Roh Kudus iya. Maya Jesus, Jesus datai ditu, ditu aja kereja ajih nyadi. Datai ba menua siti tu, menua siti tu aja orang ke ninga nya ke nyadi. Tang lebuh Roh Kudus datai, kitai meda ba John bagi 14, ya. Ayat 16 ngagai 17. Au, ayat 16 ku macha ya. Lalu aku deka minta ari Apai, lalu iya deka meri kita siku penyaup ti deka enggau kita belama iya. Iya nya Roh Pemendar. Ayat 26. Tang penyaup iya nya Roh Kudus ti deka dikirumka Apai dalam nama aku, deka ngajar kita semua utai, lalu ngasuh kita ingatka semua utai ti disebut aku ngagai kita. Wow! Roh Kudus ke bisi ba pengidup kitai baka ke pagi tu, satu iya ngajar kitai, dua iya ngingatka kitai semua jaku Tuhan ti udah didinga kitai. Ya. Enda irau, enda irau enti nuan enda faham diatu. Roh Kudus ke bisi ba kitai iya deka ngingatka kitai lebuh kitai begunaka jaku nya. Jaku nya lalu datai ba pengidup kitai. Ya. Jaku nya deka datai ba pengidup kitai ba masa ti tepat iya amat-amat idup. Ya. Iya deka minta ari Apai lalu iya deka meri siku penyaup iya nya Roh Kudus. Ya, iya nya Roh Pemendar. Nyadika penyaup kitai, ngajar kitai semua utai ti enda ditemu kitai. Nya alai kitai besampi lebuh kitai enda nemu, kitai minta Roh Kudus laban iya pengajar kitai. Ya, Roh Kudus nya pengajar kitai, Roh Kudus nya penyaup kitai, Roh Kudus nya penolong kitai, Roh Kudus nya penghibur kitai, Roh Kudus nya teman peribadi kitai, Roh Kudus nya sahabat karib kitai, Roh Kudus nya nyaup kitai lebuh kitai enda ulih ngereja utai ti ngelui ari kemampuan kitai. Wow. Ya. Lalu semua kitai bisi Roh Kudus Tuhan. Lalu ia hadir dalam kehidup kita. Ba setiap waktu, setiap saat kitai memerlukan ia. Ya. Ia ngingat ke kitai. Ia nulung kitai. Ia menasihati kitai. Ia ngajar kitai. Ia ngering ke kitai. Ya, ia madah ke kitai utai ti enda temu kitai. Ya. Nyadi, lebuh Jesus besemaya ke Roh Kudus, ya, ba Kereja Rasul kitai meda, ya, Kereja Rasul 2 ayat 4, semua sida dipenuh ulih Roh Kudus. Ya. Kereja Rasul 1, Kereja Rasul 2. Lebuh Jesus besemaya ke Roh Kudus, Roh Kudus nya datai ngagai bala murid iya. Wow. Suba, bala murid iya semina meda kereja ajih dikaga Jesus. Tang diatu, bala murid iya nerima roh kudus lalu sida iya ngaga kereja ajih ti digaga Tuhan Jesus. Munyi ku dalam John bagi 14 ayat keberapa sebedau nya tadi, awal nya tadi. Indah sida deka ngereja kereja ti besai agi, kereja ajih ti besai agi ari utai ti udah dikereja Jesus. Wow! Tuhan meri roh kudus iya ngagai kitai nyadika penyaup kitai. Roh Kudus aku preaching ditu. Orang din nanti lebuh sida iya ninga, ya amin sida digerai. Enda terbatas enggau tempat, enda terbatas enggau jarak, enda terbatas enggau lokaliti tauka lokasi. Roh Kudus maha hadir. Ya. Lebuh kitai besampi ditu, orang din digerai. Orang din nerima Tuhan. Tang lebuh maya Jesus, kia Jesus dia, dia ke jajih nyadi. Ya. Ya. Tang diatu Tuhan mem menjanjikan Roh Kudus ngagai kitai. Reti ke nya tadi ngereja utai ti besai agi. Ya. Nya alai awakka pengidup kitai dipenuh ke enggau Roh Kudus. Lebuh bala rasul tu nerima Roh Kudus, wow, luar biasa utai ti nyadi. Lebuh kitai muji enggau Allah Taala, lebuh kitai ditinggang utai ti berat, kitai nyembah Iya baka Paul seduai Silas dalam jil, ya, melikat Tuhan datai. Utai ti nanchang seduai iya putus. Lalu pia mega rumah jil nya tadi teberunsai, runtuh lalu pintu tebuka. Semua utai ti ngikat ba pengidup kitai lebuh kitai besampi muji Allah Taala lalu ngenataika Roh Kudus ngagai pengidup kitai ti udah bisi ba pengidup kitai ngasuh iya bekereja lalu semua utai ti ngikat nya putus magang. Amen. Lalu kitai ngasaika wah gaga amai ati kitai. Amen. Baka orang Israel tadi nya. Sida gaga. Sida ketawa. Sida manjung. Ni kitai enda gaga, ni kitai enda ketawa, ni kitai enda manjung. Utai ti nekan kitai, utai ti ngasuh kitai alah belama-lama, utai ti ngasuh kitai ringat belama-lama, utai ke nekul kitai belama-lama, utai nya udah dibuai lalu diketas lalu nadai ngikat kitai agi. Wow. Pagi tu Tuhan udah besemaya ke Roh Kudus, Roh Kudus datai ngagai murid iya, Roh Kudus datai ngagai genap iku kitai ti ngaku Jesus nya Tuhan enggau Juruselamat kitai, lalu kitai nerima Roh Kudus nya. Ya. Lalu Roh Kudus nya nyadika penyaup kitai. Ya. Tiap kali sida nerima berita gembira. Orang Israel nerima diri empu berita sida iya pulai ngagai menua Jerusalem. Ya. Lalu pia mega Sekariah enggau Elisabet nerima berita gembira John deka diada ke nengah pengidup seduai iya. Lalu pia mega Mary enggau Josep nerima berita ti pemadu iya manah Jesus diada ke nengah pengidup seduai. Lalu berita gembira nya, berita ti manah nya ukai semina ungkup sida iya aja, tang ungkup kitai ke diatu. Lalu pia mega Jesus besemaya ngagai murid iya. Lebuh Jesus nadai agi, sida murid iya stres, takut, ngelalaika diri, nadai pemerani meritaka Injil, nadai pengidup, nadai tujuan, nadai hala tuju. Tang lebuh Roh Kudus datai, sida iya berani, sida iya mansang, sida iya kering, sida iya enda takut agi, sida pansut ari tempat persembunyian sida iya lalu meritaka Injil. Aku pechaya lebuh Roh Kudus ba pengidup kitai, kitai pansut ari tempat persembunyian kitai. Amen. Kitai pansut ari pengidup kitai ti takut. Wow, kering, tetiba berani, tetiba enda malu agi, tetiba enda ibuh diansak lalu nuan nusi ya pemanas Tuhan nya ngagai orang bukai. Ui aku udah degerai ke sana. Aku udah degerai ari penyakit covid. Aku nadai kena kuarantin agi. Aku udah degerai ke ari tu. Aku degerai ke ari nya. Aku udah lepas ke ari tu. Aku udah lepas ke ari nya. Aku udah bulih utai tu diatu. Wow! Lalu mulut kitai nya tadi enda ulih ditagang agi nusui pemanas Tuhan. Amen. Nya lebuh Roh Kudus Tuhan bisi ba ati kitai. Ya. Lalu lebuh kitai diguna Tuhan ngena chara iya, nyadika perengka iya, nyadika periuk tanah iya. Of course dalam proses nya proses pembentukan. Peda kita tadi Elizabeth semilan bulan, lima bulan nya critical point bagi iya. Iya nyimpan, nyaga, ngintu iya enggau likun. Awak ku tanya lebuh iya pansut, iya amat-amat memberkati orang bukai. Ya. Baka nya mega Jesus, ya, murid iya, Maria lebuh iya nerima utai nya. Oh, Iya nyaga, ngibun, ngintu, ya, ngai ke utai nya lenyau, ngai ke utai nya gugur, ngai ke utai nya enda nyadi. Menyadi, lebuh iya mai utai nya ngagai Tuhan, Tu aku, Tuhan, lak ke nya nyadi nitih ke padah jaku Nuan. Ya. Lalu ke pengujung iya, puin kitai idup ba dunya tu menyadi, kitai nya datai ba pengujung iya, ya. Ba Jerusalem ti baru lalu penatai Jesus kedua kali. Pemandang 21 ayat 1 ngagai 4. Ya. Lalu pemandang 22 ngagai ayat 12. Ya. Ia deka ngendas semua ai mata ari mata sida. Nadai agi ngulit, aku macha ayat 4 tau. Ia deka ngendas semua ai mata ari mata sida. Nadai agi ngulit, lalu nadai agi pemati, nadai agi nyabak, nadai agi pedis, laban utai ti lama nadai agi. Wow! Utai ti lama nadai agi. Lalu Pemandang 22 ayat 12, Dinga, aku deka datai enda lama da agi, mai upah ari genap iku orang kena mayar iya nitihka utai ti udah dikereja sida. Menyadi, Jesus besemaya ke Roh Kudus. Lalu kepenudi iya mega iya besemaya iya deka datai kedua kali. Lalu iya ka ngupah genap iku kitai ti arapka iya. Ba Pemandang 21 enggau 22, kita tau macha nya lebuh kitai pulai. Ya. Tuju pengidup kitai ke dudi hari. Kitai deka datai ngagai Jerusalem ke penudi iya ti chukup iya manah. Nadai sabak, nadai pedis agi, nadai pemerinsa agi, nadai stress agi, oh nadai nadai utai agi ulih ngemediska ati tua, ngenelihka ati tua. Laban nya meh Jerusalem ti baru ti amat-amat datai ari serega lalu kitai nyambut penatai Jesus kedua kali. Besedia kitai. Penuhka pengidup kitai enggau Roh Kudus. Anang kita mabuk enggau arak, ku iya. Anang kita bemanang. Anang kita bengkeramba. Anang kita rindu ke ensera. Anang kita rindu ke utai ti dunya tu lebih agi ari kita ti rindu ke aku. Laban Jesus deka datai kedua kali. Lalu penatai iya enda lama da. Amen. Satu, aku nyimpulka iya, orang Israel gaga asai ke diambi mimpi, ketawa manjung lebuh sida iya nerima berita pasal sida dibai pulai ngagai menua Jerusalem. Jerusalem ti baru. Lalu pia mega ya ti kitai meda Abraham enggau Sarah ya ngadaka purih kitai, ngadaka Isaac. Ya, ngadaka Isaac. Ya, dia ketawa. Kala aku ketawa, masih kena percaya tu. Kalau sekala aku sekala, aku nak nusi ke jadi tu, lebuh aku ngempan motosikal sekali. Asal aku ba tengah sebangkui nya, serian ngelebus kin dia. Tuhan bejaku. Bejaku dalam ati aku, tak nyemetak amai. Ya. Asai aku getu ke deka ngetu aku motosikal maya nya. Ya, aku pulai ari ngena motosikal ari Kuching ngagai Lubok Antu. Ya, motosikal aku nya third class motosikal. Ya. Aku dalam lalu motosikal nya tadi aku ketawa. Aku tingat ke jaku Tuhan tu, aku ketawa maya aku enda percaya. Apu Tuhan, nadai patut ku utai tu nyadi. Amat-amat baka utai baka Abraham ti ketawa nya tadi. Lalu aku ngenang ke pengalaman aku nya. Amat-amat baka Sekariah tu tadi, kati utai tu tu nyadi, sapa meh aku tu? Ya, aku ketawa dalam ati. Lalu aku nerus, enda aku nyadi ngetu. Kena ngetu ka besampi tadi, tapi aku ketawa dalam ati lalu beru dia sepa manyai-manyai datai ke lubok antu dia. Lalu lebuh aku ngingat ke tu tadi, utai nya datai baru ngagai pengidup aku. Aku ketawa. Ya, aku enda nemu aku enda berani bekunsi kita. Ya, ila. Ya, aku bekunsi ku ti nya. Menyadi dalam Tuhan Jesus. Kingatka. Asai ke enda pechaya, asai ke diambi mimpi, tang iya ngasuh nuan ketawa, ngasuh nuan manjung, ngasuh nuan gaga ati. Amen. Lebuh Tuhan ngasuh nuan ngadaka juluk ati iya nengah pengidup nuan. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Ya, ngatuk ku. Uh, nyerah ngagai pastor. Haleluya. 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 Amen. Aram kita berdiri. Lebuh kita berdiri, kita belemati ke leka jaku ya. Tuhan kita iya nya Tuhan ti ngereja pengawa aja. Tuhan kita iya nya Tuhan ti nadai nadai utai ti enda ulih dikereja iya. Nadai utai ti mustahil. Tuhan kitai. Tuhan ti chukup bala badas. Nya alai awak kitai bela mati ke pengidup diri empu. Nama ti disemaya ke Allah Taala ngagai pengidup kitai. Nama ti disemaya ke Allah Taala ngagai gereja kitai. Nama utai ke udah disebut iya. Awak ke Jaku kitai baka Maria, Tuhan awak nitihka leka jaku nuan, awakka utai nya nyadi. Peratika statement dia, Tuhan nitihka leka jaku nuan, awakka utai nya nyadi. Pegai nama utai ke dipadahka Allah Taala ngagai pengidup nuan, ngagai gereja kitai, ngagai bala anak kitai. Nuan nuan nemu nama ti ke dipinta dalam ba pengidup nuan. Haleluya. Tuhan Jesus tu sampi kami ba nuan nadai utai ti mustahil. Inah leka jaku nuan mega baka respon Mary udah nya iya lalu muji nyembah nuan. Jaku iya madah baka nuan ti udah merekat Abraham enggau peturun iya. Enggau peturun iya. Kitai nyadika peturun Abraham. Utai nya deka nyadi ngagai pengidup kitai. Nama utai nya? Iya nya utai ke disemaya ke Allah Taala. Iya nya utai ke disebut Iya ditujuka Iya ngagai kitai. Utai nya deka nyadi. Berekat iya deka nyadi. Pegai tu ngagai pengidup kitai secara peribadi, secara gerija. Jesus kami megai nya Tuhan. Jesus kami megai pengamat leka jaku nuan nya. Awak ke utai nya terus nyadi ba pengidup kami. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus. Thank you. Roh Kudus nuan bisi enggau ditu. Roh Kudus nuan rindu ke aku. Nuan mentas nuan manah nuan ti meransangku. Penyauhku dianjung apaiku. Roh Kudus, Roh Kudus mengisi ngau ditu. Roh Kudus nuan rindu ke aku. Nuan mentas nuan manah nuan ti meransangku penyauhku dianjung apaiku. Ku buka ati ke roh nuan Tuhan. Ku buka ati nyembah nuan Yesus. Penuh ke kami, iri meh kami enggau kuasa Tuhan pemadu tinggi. Ku muka ati ke roh nuan Tuhan. Ku buka ati nyembah nuan Yesus. Penuh ke kami, iri meh kami enggau kuasa Tuhan pemadu tinggi. Amen. Roh Kudus nuan bisi enggau ditu. Roh Kudus nuan rindu ke aku. Nuan mentas nuan manah nuan ti meransangku penyauhku dianjung apaiku. Ku buka ati ke roh nuan Tuhan. Ku buka ati nyembah nuan Yesus. Penuh ke kami, diri meh kami enggau kuasa Tuhan pemadu tinggi. Ku buka ati ke roh nuan Tuhan. Ku buka ati nyembah nuan Yesus. Penuh ke kami, diri meh kami enggau kuasa Tuhan pemadu tinggi. Ku buka ati ke roh nuan Tuhan. Ku buka ati nyembah nuan Yesus. Penuh ke kami, diri meh kami enggau kuasa Tuhan pemadu tinggi. Enggau kuasa Tuhan pemadu tinggi. Enggau kuasa Tuhan pemadu tinggi. Amen. Amen. Ya Jesus, iri kami ngau kuasa Roh Kudus Tuhan. Roh Kudus ti nerang, mandang, ngiring, ngajal penghidup kami. Nyambut pengamat leka Jakub Nuan Tuhan. Lalu leka Jakub Nuan nyata nyadi bak penghidup kami. Semaya janji leka Jakub Nuan. Tuhan kami, ianya Tuhan ti pengasih. Tuhan terima kasih ke pemanah Nuan. Terima kasih ke leka Jakub Nuan pagi itu. Berkat kami Tuhan. Berkat kami. Nah udah tu Tuhan, kami dekat ngenjuk ke piring pemerik kami. Lalu sampai kami awak kena berkat tiap ikut kami, lebuh kami ngenjuk ke piring pemerik banyak ngagai Nuan. Jadi piring ti berbau rengut dan juak ke kami ngagai Nuan Tuhan. Di pemulai kami rindu tu, Nuan terus jaga anggota penghidup kami. Lalu kena kami Tuhan. Oh ngamat ke leka Jakub Nuan. Baka ke disebut Mary Tuhan, leka Jakub Nuan nyata nyadi bak penghidup kami. Yes, kami nerima pengamat Jakubnya. Kami nerima berkat ti berlimpahnya. Kami nerima ya bak penghidup kami, bak ruang bilik kami, bak kerja tu, bak komuniti kami, bak menua kami Sarawak, menua kami Malaysia tu. Tuhan terima kasih. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Yes. Dalam nama Jesus kami dalam sampi. Amen. Amen. Tuhan berkat kita semua. Lebih ke jari ke Tuhan lalu kita ini juga ke piring pemerik kita. Nitiah ke nitiah ke usher kita ke sepiak tu Pastor Andy dia itu dia pedak kita Pastor Olivia. Okey, nitiah ke arahannya awak ke berkat Tuhan terus ngau tiap ikut kita. Tuhan berkat. Amen. Ku buka hati keronuan Tuhan. Ku buka hati bantuan Yesus. Penuh ke kami, diri kami. Engkau kuasa Tuhan pemadu. Ku buka hati keronuan Tuhan. Ku buka hati pembanuan Yesus. Penuh ke kami, diri kami. Engkau kuasa Tuhan pemadu tinggi. Ku buka hati keronuan Tuhan. Ku buka hati pembanuan Yesus. Penuh ke kami, diri kami. Engkau kuasa Tuhan pemadu tinggi. Kuasa Tuhan pemadu.